Yakung ba Tongwi berkerik kata. Yakung kong ni kiri. Yakung kong ni kiri ke dunia kata kiri hai. Hai ada ba. Abo heno. Bukat Karena baik Baksa kata karena le apa nampu toke. Ini le mana. Agla pun hai bumi malah engke. Aw jeng babu sulit tunggu. Maka batong sa ang urut kanan ni. Yang se an Yakung sekerik yang baik kita tahu. parani borok sakhorma ba gabono tini sungni sakbai thang chubawi manya phano bkhatong phano yak sugeni bagai chung chubai manya phano lokorok ni buskango bidu dui phunugui mani da lokorok je chubana musungui tongnai je khakwar bai chubana musungnai rok gobang chubana musungnai tongnai chubana musungya tongnai ta ke borok je chubana musungui tongnai je jati dofana hamjagi tongnai borok phano da chubai manno ni omono chini chung kaisa naharmung chung bahike chini kri rok chini achu gyar no chung tui buni buskango chung phunugui mannai omono chini kaisa samu nge phiaba chung tini chubana musungui haipano omono chini kaisa chuba mung chung lokoni buskango mo lokoni mokolo tui phunugtani ngato chung paralyzed rok ni khnaka o paralyzed ni tabuk mungsase kuno hospital eba tabu chin depressor rok jota ujar rok ninale diba inga abo haragla na jakha najiga kho onko hospital lo thangjak inga hospital ni kuno report rok tam ni sajak borok mungsa saya hajina rogi sasa saya acha naija ko nai mala no korbo rok bo naija ke uji porjara sangai sema hamasa pro di pro sangai sata kaisa tongwi kata sai mal he subai se khamya subas ke ochai rok ujar lo najiga kho osai besin pro bujo ta bujo mane sajanai bichi bo zakha ge rjanai bo rekha mane ma thalena naigra kha bose ani Kwpal de hayang kha ge boni bichi di sayang kha boiba baksa ba binra ke hamu aka o boni bo hamnai ning ke ba munga loge ba hamu ko thangkana ge ang to dekha ba ge hamya pong khana hainta उसका से बुझ रो मैं रंग देखा जाता रे आपको कोई पाई दे है ये रुगिला सब ऐसा उसका न तो मजा को थंका था तो आने से रंग हमनी भाई ये रेगा रो किसे मिसा मांग के बा और न पाई हम भाई ये कांसा बो माखा लिया ये कांसा बो मासुमिया सरा बिथि नहीं ना हम दे हम ना रेगा रो को सब खाई तो रेगा बा बरong माया ना गई तिसेर जाता ये बरो संखे बा tabuk
nukhunggo bo kebo kwrwi khaba tabuk rang puisa kwrwi ni bagui no Mohai kaham doctor kaham bo naijagui manyang mani ko chamani rogle bobo haike chawi choli tongaja saman batai sama hakena tongo za khasa sala phaisa maso sala maso abai khlaino sala phaisa phaitene jara sago sama tabuk nukhunggo la khorok busuk tong to sabutui romoi mane basa batai joma khaba basa ba khorok bode basa pare sangka masa bare thangka te masa mak thang ke borok to nogo tongphana nogo kwrwi jani nukhung jan ba jani basa ba jan jani nogo jan tai ke amana ang tongmane ro ke sing kwrwi no tongo ja ta ni sala tabuk nok ni je oyong chala yakari thangmani bisuk borok kakha bosor kakha kaya 4 mas kadro ko 4 mas kadro saraswati sakang saikata tabuk he tamro ni bohike sudah mak subu lenggo kusuma gananggai bobai kusuma no bono botelang ja doctor telangai mas kaso ya ko akesi hetrika abuno subu ben kusuma gan abuno chen tabuk phainuk phakya basawi manliya yakung komino de tabuk chugli ya ba samu khaliya ba ke sekhaino subosor kati phakya yakung ba Tongwi ba correction kata yakung kong ni kere ke dunia khaksa keri hai hai de ba abo heno bukhato kana bai baksa kata kana le kono boi toke himile mano agla bo hai bumi male anke aw jeng bo bus baka ba tongta angor thana ne yang se ani yakung se kere yang bai kere thang sina bo bus tora tei jengbo phunugui man ni o অবস্থা o je tabuk cholui tongmani jorabo ayombrei lukurokno je nai tongnai nono nugui tongnai borokno anini bukhabai nono khoksa khongnai phano je manthang chubana bagui nang borno tam kok sanam je nai tongnai lukubrok khoksa khongnai phano chubawi nini o sakha merong taisa naijagui da mano ang subajana musumala borok se subamaka ba dan subana musukha musonai patana ke sukha ba sukha de sungai ba nang busur ya ang mangke ba tasa doctor de naijang mano je boida ka hamba bisa mana na ke mana ni Kwpal ka ba malaika hai de ba Kwpal kari ka ba asa ba pang matong sinai hai bile go to mai ke naijak naikha thong no naikha ang se hania bono tang sai manai geta to urnaija ya ur kisa thangma ke cinta bakhato pas thaya le ke ba bona kisa pas khaina masukta ke lukorok soba ke ba doctor je nai no ge buja je ro nang to je ko musala ma khaima na to ge ka doctor se thage thana masuk buja lang te bisa salia rom khang buja kuning ka tham rom kha ante bisa salia tabuk anong nung yok salata osung sana ya kar thamani pora kuno nai manya kho buja ro nai maya ko na nukhumi je nukhum je chal gui tonai se osudar yakap thang bas kari ka inke ba aw ko kasno khapni ta kukte bu khupsong sing omno nayo tamni hinke chini te prasa kari ni bisingo te bu kari ta phya ba omong ke kari ni bisingo kari hinpano sanani thangke sing kari ni bisingo phano yakung ya kaham tongo sing tangi sawi mano phiaba jeng kri ni bisingo phano taibo jeng nuk phaikya Mohai obostha o Mohai situation no tini yakung kong ni choli liya yakung ni choli phano yak pai kunu sam khlai manya yakung sinango phiaba tini yakung kong ni kri hinke dunia khasa kri aboni bagino jeng kha khamu jengbo angni je sakbai thang ang chubana musungui tong phano yak chugen bagi ang bono chubai manya phiaba tamni hinke tini ang ani chubamani omono norno phunungmani bisingtei norok je khakwa je hamjagui tongnai je chubana muchungui tongnai je khairugui tongnai bono nugui abini family no nugui abini poribar no nugui je hamjagui je khairugui tongnai norok ang request khayo ang norokno
barbana ang request khainai norok je man sak chubadi sanani thangke ayongni to account job kerja এখন khulok ja kare ane এখন katama alka account bu kerei tam hengke chini channel ni no jeng QR code screen roi renai norok aro je chubana musungui tongnai norok please khoksa khongnei norok je yak suksak khoksane singni romai norok je yak suksak norok chubadi haikeno jeng chini tiprasa je chubalai kangke jeng tebo akosugo thangmanani phiaba grini bisingo phano jeng tebo gri jeng tini oro phaino phakya ayongni bung kisa sali mo yong chini yong modo malani nogo norok sakbai thang korbuk area ni je tabuk dofana hamjaknai je dofani sabung khainai borok chubana muchungui tongkhe norok korbuk ni anando bazar thai anando bazar ni phaikena norok bini nogo phai sokpainai yakung manya yong modo malan nok bo jaga kano bini nogo kobangma lokorong tui phena bono je dofana hamjagui tongnai je dofani sabung khainai ni leader rok tongnai norok please norok chubana muchungui tongkho chuba phaidi tei lukurongno ba ang kha koinai ani khabai ang request khayo norok usuk jora tei bono chubana muchung norok please chubajadi ang chini video screen no ang norok ni Google Pay number roi yongni sakbai thang account krijaba tini ani bisingtei norok ani Google Pay number ani QR code jak roi renai norok aro busuk norok chubana muchung chubadi omono tei taitam sanai sing oro phainu phaimani to norok nugui mankhana video nugui mannai bobo bai ka choli tong bini family salcha masa ya somoyo masa ya somoyo ke boba bini nokhungo khorokcha nokhung chaloknai bini sai yong chala tongmani bo singta yakari thangka phebo charai khoroksa acharai bo haino somoyo asongnani muchungo somoyo berai mani jora tongo abai keno choliwi tongmani nge bini o yakung no taibo sanani thangke kaham doctor rok bai phunogui mankha hangke chao phebo tabu to kaham doctor rok bai borok phunogui manja jaya kho sanani thangke korbuk joran thangka he deba yo korbuk jora siko pheba kaham doctor e phunogui mankha binabo hamnani phano chance tongo aban bagai no chung khanamani bagai Mohai o kamin lokoro sungno khobor roi naharmani bagai sungma phaikya aboni bagai norok bohaino khakwar tongkhe dofana hamjagui tongkhe norok 1 taka phano norokni je yak suksak norok chubarang tongkhe chubar